Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman. Hari ini saya kedatangan satu buah paket. Isinya paketnya mesin pemotong kayu. Ini harganya kurang dari 200.000 dari online shop. Oke, saya beli karena harganya murah dan saya juga membutuhkan alat memotong kayu ini. Jadi kita lihat barang fisiknya. Bahannya dari plastik ABS ya, ini besi. Oke, startnya. Ada pemasang mata gergaji. Satu buah mata pisau gergaji. Oke, kita coba pasang. Untuk harga 170.000 ini cukup terjangkau ya, dan dari segi bahannya juga cukup kokoh. Oke, kita coba alat ini apakah berfungsi atau tidak. Mereknya Orion. Oke, kita pastikan kencang pemasangan mata pisaunya ya. Kita coba menghidupkan mesinnya. Berfungsi. Dan di sini ada tombol setelannya. Ini maksimal sampai 6.
6 ini berarti kecepatannya paling cepat ya. 5 agak lambat, dan 4 agak lambat juga. 3 agak lambat, dan ini 2 lambat, dan terakhir 1. Oke, kita coba memotong triplek 5 mili, dan nanti saya akan memotong triplek double jadi 8 mili ya, 10 mili. Oke, kita coba memotong triplek ini, dan nanti saya akan memotong kayu ini tebalnya sekitar 4 cm. Apakah mampu memotong atau tidak? Kita saksikan videonya. Oke, kita mencoba memotong triplek 5 mili dengan kecepatan nomor 3. Putus, teman-teman. Oke. Kita potong di double ya. Jadi 10 mili. Kita pakai kecepatan masih nomor 3. Apakah sanggup? Putus. Berhasil terpotong, teman-teman. Kita coba memotong kayu ini. Kita pakai kecepatannya nomor 4. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan kuat. Geser lagi ke nomor 5 karena 4 kayaknya agak kurang.
teman-teman. Ini hasilnya. Oke. Di kecepatan nomor 5. Belum saya coba di nomor 6 ya. Nomor 5 aja udah putus, apalagi di nomor 6. Kayaknya alat ini berfungsi dan cukup kokoh. Hanya saja pisaunya agak sedikit kurang tajam. Oke. Untuk harganya saya beli 170.000 dari toko online. Jika teman-teman memerlukan alat untuk memotong kayu, ini layak dicoba ya, untuk Anda semua mencoba di rumah. Oke, demikian video singkat dari saya tentang alat pemotong kayu atau jigsaw. Jika video saya berguna dan mudah-mudahan video saya bisa bermanfaat, informasi yang saya berikan. Selamat malam, selamat mencoba. Jika teman-teman ada niat untuk membeli alat potong pisau ini, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share.